Mis yma, dwi'n mynd i restru trend 2017. O'r da, yey! I'r drwg. Croeso i 5 Sioned. Mae'n flwyddyn newydd ac mae'n amser i edrych ar beth sy'n mynd i fod yn ffasiynol dros y misoedd nesaf. I ddechrau, dwi eisiau sôn am ba liwiau ddylai fod yn llenwi chwardrobs y Gwanwyn yma. Mae pink am barhau i fod yn liw poblogaidd dros y misoedd nesaf, i fod o wedi bod o gwmpas ers sawl tymor. Brandiau fel Sioned, Gucci a Valentino sydd wedi dod y lliw yma i'n sylw ni unwaith eto, ac mae ar gael ym mhob man ar y stryd fawr. Dyma drowsus cordiroi o Urban Outfitters nes i dalu 55 punt am hein, eich wisgo nhw fynd rhywbeth a maen nhw'n really cool ar hyn o bryd. Lliw arall i ddeffro'ch edrychiad eleni yw melyn. Dyma 2 eitem o Topshop sy'n sicr am wneud chi sefyll allan. Cot hir sy'n ddelfrydol ar gyfer y tymor o'n blaenau. 80 punt sy'n bris da iawn i ystyried yr ansawdd. Dyma bar o sgidiau melyn welis i ar wefan Topshop am 30 punt yn y sel, ond ni eisiau prynu nhw i fynd efo'r got a oedden nhw fod i gyrraedd erbyn heddiw, ond dyn nhw heb, so diolch Topshop. Edrychiad gyda dylanwad Sbaeneg sy'n nesaf. Mae dillad gyda frills a ruffles yn ôl mewn ffasiwn. Mae'r edrychiad yma wedi cael ei weld ar y catwalk gan brandiau fel Fendi a Molly Goddard, lle mae'r frills yn rhoi elfen bach fwy rhamantus i'r dillad. Allwch chi weld y steil yma mewn sawl gwahanol ffordd. Frills ar waelod llewis, neu drwsus, neu amgylch y gwddw. Mae'r top yma o Zara efo ruffles ar yr ysgwydda am 9.99, rhad iawn i feddwl allwch chi wisgo fo efo jeans neu sgert gwas uchel am edrychiad bach fwy sophisticedig. Top off the shoulder, chydig bach fwy hafaidd sy'n mynd i fod yn ddelfrydol ar gyfer y gwyliau ydy'r un yma o ASOS am 18 punt. Wrth y modd efo'r trend yma, ydych chi'n sicr yn mynd i weld o dros y Gwanwyn a'r ha. Coeliwch na beidio gwelwyd Crocs ar y catwalk llynedd. Crocs. Dylynydd yr enw Christopher Kane yn gyfrifol am hyn. A fod y sgidiau yn edrych yn eitha cool yng nghanol dillad moethus, dwi'n meddwl na bach o publicity stunt oedd hyn. Mi weithio ddo, gan fod rhai hyd yn oed yn mynd mor bell a dweud fod y Crocs yn mynd i gymryd lle y Birkenstocks eleni. Ond peidiwch â phoeni, dwi'n meddwl fod y Crocs yn gwneud comeback. Diolch byth. Yn sgil digwyddiadau gwleidyddol y llynedd, mae rhai dilynwyr wedi dewis ceisio eu barn drwy dillad. Mae brandiau fel y Sheesh, Dior a Stella McCartney yn creu crysau efo slogans ffeministaidd. Dyma esiampl o Urban Outfitters am 39 punt. Dwi'n hoff ohono, ond yn aman gryf nad ydy'r cwmnïau mawr yma yn credu yn y slogans maen nhw werthu. Ddim yn rhy siŵr am y trend yma. Dwi'n hoff o'r ffaith i fod nhw'n codi ymwybyddiaeth am materion pwysig, ond diwedd y gan yw'r geiniog, a yn fy marn i, mae siopa stryd fawr a brandiau mawr yn cymryd mantais o'r trend yma i wneud elw. Ond eich penderfyniad chi ydi o. Ac yn olaf, un o fy hoff trends eleni ydy'r statement earrings. Y mwyaf y gorau, ac mae hefyd yn ffasiynol i wisgo 2 wahanol yn hytrach na ffar. Mae yna gasgliad eang iawn i gael ar wefan Mango. Llwyth o ddewis, o rai syml i rai bach fwy mentrus. Mae Mango wedi llwyddo i efelychu'r steiliau a welwyd ar y catwalk gan frandiau fel JW Anderson a Celine. Mae'r clus lysa yma yn rhad iawn i feddwl pa mor ffasiynol ydyn nhw ar hyn o bryd. Oedden nhw yn y sel am 8 punt yr un. Dyna ni am heddiw. Cofiwch clicio y links o dan y fideo i weld y mwrdd Pinterest a lle mae modd i chi brynu'r dillad dwi wedi sôn am heddiw. Cofiwch dan ysgrifio i'n sianel YouTube, dilynwch ni ar Twitter a hoffwch ein tudalen ar Facebook. Welai chi fis nesaf.